Yɛltɔɣa ka yi niŋdi shɛm maa? Eh? Tɔri naaya. Di naaya. Di naaya. No gaŋ ka a yɛn loli ka yiŋ o zaa ti baŋ a yɛla. A ba m-be looya. A ba! Eh? Ti yoli mi puhi lihi sara. Ti yoli mi puhi lihi sara hali kuriga anahi na bi ŋme. N-nyama. Ka a da kuli kuya m-pa n-zahim koma m-pali dali bihi zali, ka bihi kana ti mali li n-yɛri Chasi Kenge, Nyama, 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 nyama niŋdi shɛm, nyama niŋdi yɛltɔɣ shɛli, nyama. Oi! Biɛri ni ti kuma, bɛ malila taali, m ma bi ka taali. Bɛ a m-paaki kulikuli maa zahim koma zali maa, noli larigibu na paaya. Noli larigibu dina yoya. Dama kuriga anu na bi nya balee kuriga ayɔbu n-nyɛ. Balee di ti yaɣimi ti pishi ka a yɛn larigi ka a piɛ kuli ku yɛn tuo koma n pali dalibihi zali. Eh, ni noya ni yɛn ti sa ka maaro. Ni ti pɛn larigiri la 8. Yuŋ 8. Eh, 8 ka ti pɛn larigira. Anyo. Anyo. Alan blue. Bɛ bi daai ba luhi. Biɛri maa yaɣiya. Ban kaman gbaaga ka a yiɣisi n-niŋ li ka di kuri suli lala. Bana! O biɛri ni ti kuma ŋuni yɛn kpama bahi. Nyo gaŋ ka nir yɛn lo. Yaɣa n zaŋ a sɔŋ. Yaa n yɛl o ya. A ni noli maa ni yɛn loli mi. Chaŋ ku bia. Di ku. A yɛn loli noli maa, a yɛn loli mi n-lo n-kuli. Yi shindoo ŋɔ maa o kpe daani ka a chinchina. Doli ma. Dɔnna, chɛma, wo amaa doo ŋɔ ni yi shini o kpɛ daani ka a chinchina nyɛ nyɛma niŋdi shɛm kuriga anu na bi ŋmɛ nyɛma niŋdi yɛtɔɣ shɛli nyɛm kulikuli ni ti yɛrigi tiŋ shɛm nyɛma a lahi bili o nim ni niŋ shɛm nyɛm yuli ba to kuma kuma ko niŋ maa zaasi yaa nyɛ luya niŋ maa zaasi kuriga ayobu yɛn ŋmɛri maa Di ti niŋ zaŋ ŋubi, ai! Di ti niŋ zaŋ ŋubi zaŋ na, ai! Kai! O niŋ maa zaasi yaa, yaa yaa nyula kom maa. Dimbɔŋɔ ŋuna a bi nyu, yaɣa n-ti ba. A ni kpe duu bee o? Hmm? Hmm? Yi daan dabba kuli lɔrila noya ŋɔ ya ŋɔ. So bi wumdi bi damli. Hmm? Yuuni giligi ka nyɛ lo noli la, ya ŋɔ zaa ni baŋ ni a yɛn lola noli. Kpe ŋɔ niŋdi shɛm ka di kpeeri puuni. Hmm? Hey, o wali ya je ka ti nya pompi ni yo puuri bahira ka o kabi chaŋ ka bihi kum boli bi ma ni pompi yo ya wa. Ka zindo birim ka ti kabi mi chaŋ ti kpuɣi jiŋla n kana ti taɣi ni ŋun yɛn paɣila kom n niŋ na fiila ni. Si o gbaai kom na n-doo baa ni ka di bi ni sɔɣi ni nyu, ka boochi kana ti yɛl o ni niŋ bi na ko suugo nuu. Bo bɔɣa niŋdi maa ka no lɔri ni m-bala bee a bi lo zuŋɔ? Ka bɔ niŋ? Ka bɔ niŋ bɔɣa nyura? Chama ka kom ka yɛn gbaai? N gbaai kom ni laati, kom ka n nyura. Ni a ni gbaai kom ŋɔ m bi gbubi jiŋlaa, jiŋlaa ka a gbubi maa, bɔ m-be din ni maa? Ai, a. To a kabiya, Ŋula kabi. a zuŋɔ noli di kani. Ŋula kabi. Nyami, A ŋmarisi a ba m-be zaa ku ni nolɔri ni. Ka m bɔŋɔ bɔɣa bɔ ni a yɛli ma? Ni n yɛli pahila a kabimi, wula ka n lan yɛn yɛli? M be zaa ku a ba. A niŋdi ma ŋma ʒili pama fo ŋɔ n-kabi yɛli ni ti ni yɛn bu a mi. A mi o. Ka gbubi gaɣili ka buri ma. N nyu laati dini. Chama yɛn suɣirila noli bee? A niŋdi ma ŋma ʒili pama yɛn bu a mi. N suɣi. kabi shinshaɣu ni. Kom be gaɣali maa ni, ka gaɣali ka a gbubi maa. Ka kom ka n kpɛna ni n ti gbaagi. Kom jiŋlaa Ka m-bala. n suɣiri n noli ni. Ka n suɣiri a noli ni, bom be dinni maa, kom be dinni maa. Ka pa ni lo noli maa ka yɛn kpuɣi ka gabi kpuɣili maa m-mi N ka gabi kpuɣili la wula n-nyɛ n gabi kpuɣi. Jiŋlaa mini ŋɔ maa n-nyɛ yim. Ka mi ka kpuɣili. Kom piɛlli n-ŋɔ. M be zaa ko a dihiri ma vi chɔɣu ma pam. Shɛji zuŋ ka m pun lɔri noli. Chuli maa ni n lo noli ka a na nyɛla ŋun. N na pa so mi na ʒini kabi chinshaɣu ni ka a gbaai ma, amaa n nya a zuŋɔ. Ma laiti m-be din ni maa. N zanimi paai mi n-ti a shɛm, ka ti bi yuri ka lihi ka garigi a. Ka a naan kpe shinshɛɣu a ʒini a ni sallama. Sallama hal ni shinshɛɣu a ba m-be zaa ku. A ba m-be zaa ku. N ŋɔ maa ka a yi kul kpuɣi gaɣa ŋɔ maa n-kpe shinshɛɣu ni nti kabi noli maa, ka zaa o ni paai ka m mini bihi maa lan yɛn larigi noli maa ni koko. Ka a lan kana nti bili zaya ni shee koko maa ka a gba deei nyu. Ka pun kabi. Din sani ka a lihira, man mini a ko m-bala ka n yɛri maa, di yi ti yina luɣili kam nyini m-mol a mi. Ka ka a ʒe n-yɛri paŋ shɛm maa, a mi so ti baɣa yom a ni tooi baŋ lala. A ni ʒe n-gbari ʒi shɛli maa. Ŋun kab noli ka n ku tooi yɛli. Ŋun kab noli ka n ku tooi yɛli. Ma noli ka a kab maa, jiŋlaa ka bɛ mali gbaari kom bee laati ka n ku tooi yɛli. Lihim ma viɛnyɛla, m mi tabili noli daba ata lo. Ŋun na mi niŋ lala m-be zaaku ka pa nyɛ ni di ŋuna ŋ-ŋɔ maa ka a tabiliri lɔri daba ata ta ni gaɣa shinshɛɣu ni maa. N ŋɔya, lala yɛtɔɣa ŋɔ maa, a bi chɛli ni bua o. Ka gbubi li. A bi chɛli ni bua o. Ihi, ka gbubi li. Ma din ka a gbubi maa. N yɛn ti maa ka gaɣili. Ka gbubi bo? Ka gbubi gaɣili. Bo loba baaji ka a gbuba. Ai. Naawuni yuya ka bi buri nir nolɔri ni. N bi buri nir nolɔri ni. Ni nolɔri ka kabikabi lan nya ka di nyɛ taali. Din tooi be tuŋ shɛje nolɔri din puhira. N mi di zuɣu. N lɔrimi ka bi kabira. Ka ta ka turi m-ba m be zaa nolɔri ka bi kabi. A bi kabi noli ŋuna a naa yɛlli pam. Oh. Lala yɛtɔɣa maa yi wumli yi wumli zuɣu shɛm polo nyin ka yɛn bɔhi mi o. A Zebra Production. Bad boy, bad girl thing. Princess Adi, the new banger. Princess Adi, Kingdom Beat. Germany, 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 kayo sama. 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 Muhammad ba'ana bo waves, kakam nan sanin luya bo. Muhammad ba'ana bo waves, kakam nan sanin luya bo. I want, ababi, ba'ani nyaxsam na sama anyo. Sina pa yalan ba, na man wuna man budol da warjara. Sokoro kutuyen tora kabal yawgara. An kenni, an bang na kenni, maman ni du ya bangar shintwani. Ngar shintwani, maman ni du ya bangar shintwani. Ngar shintwani, maman ni du ya bangar shintwani. Man bi diɛmdi a tinda ni suwa, a yɛn yɛli shɛm fans maa ka bi buwa ba ni yɛli ma ni ti min maŋa. Kpɛmi ni, kpɛmi ni, kpɛmi ni ka yo sama. Kpɛmi ni, kpɛmi ni, kpɛmi ni ka yo sama. Kpɛmi ni, kpɛmi ni, kpɛmi ni ka yo sama. Kpɛmi ni, kpɛmi ni, kpɛmi ni ka yo sama. Nitali ka yo sama. Isa zali de dama ya jalani ka yo sama. Fil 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 hal fil gbana. Sashirgi dabli kurchi mani. Kamna mani tali. Be zanga jamle twala pyam. Be kamna be ninga pyam. Baki baki tashin payo call my bae I love you. Baki baki tashin payo call my bae I miss you. Tam sama kulugarma yes ale ma ta karma. Germany, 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 kayo sama. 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 Bagede walma Adiza, tamalla chimba ni yeto anya sapam dang mala pizza. Eh, da bambala kan ni tulpam, achen ni anyal kanum pam. Da bambala kan ni tulpam, achen ni anyal kanum pam. Jenere zambor soirée, achen ni anyala wi pampule. Antinye wopchel da nulo la bangara kazema. Tibe Yɛlimi saani ni o tindi ma o nyɛ Ai, wula ti bin na. Chi. Dem jema yiri ŋɔ n-bala. A mi a zaashee ti jiŋli ŋɔ puuni, a ni ʒiya ŋɔ a saɣiya ni n tim a ka a chaŋ shɛli polo nti niŋ daawa. Nyama a ni ʒi kpe tumdi tuun shɛli. N kul bela yiŋa ka m ma ka a ti yɛli ma ka n ya yaa ku saɣi niŋ lala, ka ti shiri kana nti nyɛli m maŋmaŋa nimbansi. A bi lo noli zuŋɔ. O loya. Noli ka n gbubi maa. Subhanallah. O loya. Bɛ yɛli ni di ni ti yi lo noli maa ni di bi tu ni ti zaŋ doya. N yi ku doya di ti pabigiri ma mi. Ka a taali n-je loya. Ka n boli ba yɛbu ka ni ti wuhi ma waa. To zahim ma. M ba loya, ka n ŋɔ maa ka bɛ yɛri maa. A ni lo noli, a yɛn niŋdi shɛli nyɛla Kuraani ka a yɛn karinda. Ka niŋdi naafiilanima, n vɔri tasibahanima. N dɛma yuli ŋɔ m-bala m-bala maa. Yuli mi goli ŋɔ, goli ŋɔ di nyɛla eh chɛm pam goli, ka sokam zaa yɛn suhi ka Naawuni chɛm pɔŋ. Taya shɛŋa kam zaa ti ni tum ka Naawuni chɛli. Di yi ti niŋ goli ni ŋɔ maa, amaŋmaŋ mi ni nolɔri goli ni ŋɔ maa, bɛ gbaarila buɣim dundoya n-kpari ka yoogi alijanna dundoya. Ka a nyin je ni a nya alijanna maa kpe. A di taba. Nyuli ka zabira. Dimbɔŋɔ ka nyuli n-nyɛ li. Nyuli ka zabira. Bɛ ni ku yɛn wuhi ma wa shɛli maa, di ni zabira. Nyuli ka n zabira bɛ ka a taali wuntaŋ na bi di. Wuntaŋ na bi di. Yi niŋ zaŋ chani zafari ti ti yɛn puhi zafari zaŋ chani laɣisara m-bala maa mi naanzuhi a ni o nambɔɣu ni baaga. O ni chɛɣili do kpe ka di ti shɛm ni bɛ fo ba tɔroko nima n-niŋ n wula nima. Wuntaŋ na bi di. Wuntaŋ yi di ka a naan ku niŋdi a niŋda niŋsim shɛli ŋɔ. Ka lala zuɣu ka a chaŋ ti boli o na bɛ o? Ai ai, di yaa nyaŋ ma. To yinim nyɛ dee Maka dee munafichinim maa, yinim nyɛ Maka munafichinim maa, n niŋdi maa, n niŋdila binshɛɣu din yɛn niŋ ka n nini nyamda, din yɛn niŋ ka n nini nyamda, ka m zaŋ doya. Din yɛn niŋ ka a chɛɣili. M ba loya, a nya a ni kul niŋdi niŋdi shɛli ŋɔ maa, din di pa nolɔri ni gba, a yaa yaɣili. A bihi taba m-bɔŋɔ maa. Din ka niŋ m ba li maa. A a ni zaŋ ma na ti yi ti wari wa shɛli ŋɔ maa, di gbunni nyɛla dini? Shiri ku yuun bi nɛma ŋɔ, di ni tu ni a niŋ ba waazu ka bɛ bo neen maŋa ye nolɔrinim m-bala. Nya ŋun bo o zabiri ni chɛbiri shɛm, ti ŋubiri ŋɔ maa m-bala. Ka nyin bi mi a yɛn yɛli ba shɛm ka zaŋ ba na ka yi ti warila ŋ-ŋɔ wa. M balima, n bihi ŋɔ maa bi viɛla m-bala maa. Nolɔri bɔrimi ka a kpɛrita, nolɔri bɔrimi ka a kpɛrita. Bɛ zaa yino kam zaa ka a kuli lo noli ka zaŋ a nuu m-pa o zuɣu. Ma nyɛ m ba loya nim ti tabtiya Naawuni zuɣu ti dimba m bala nolɔri goli ŋɔ maa ni bɛ gbaala buɣim dundoya n kpari ka nyin tumdi tuun shɛŋa la niŋ ni ŋme n-kabili a ni bɔri ni a ŋme n-kabili ŋɔ maa a bɔri ni ti kaya di ni. A bi kpe m-bala ka a yɛn gbaagi o la. Di ku pa nolɔri ni maŋmaŋ gba, saha shɛli kam ti niŋdiya waazu n-yɛriya di tu ni a miri zina ban ti ti a ti niŋ li. Ŋɔ maa a ni miri ti li ŋɔ maa, mani saha di niŋbu soya ka a bɔri maa. N chaŋ n dan labiya na, chaŋ n labiya na kpe. A bihi taba ka a zaŋ ba na nti ka bɛ ka bɛ ti wara ka a gbaari bɛ gbuna ka yɛn niŋ yuli ka n zaba. Bɔŋɔ ni saɣiya ni n zaba ba nyuli, bɛ luɣ dini kuli wuhi ni n zaba ba nyuli. M bihi taba m-bala ka n zabiri ba nyuli. Daŋ niŋ tuuba woo ka biɛɣu naa neei n-je looya. Daŋ niŋ tuuba. Amaŋmaŋ mi ni nolɔri goli ni m-bɔŋɔ maa, di tu ni ti suhi ka Naawuni chɛ n-chɛ ti taya. Lala ŋɔ maa di bi niŋ. Jeremiah. Ɛhɛ, a ku saɣi ni n ka yiŋ ŋɔ ka chɛ ka a gbib a niŋ salo maa waazu ka bɛ wum din tuhi ka doli. Ka a maŋmaŋ a ni niŋdi niŋdi shɛli ŋɔ maa, a ni tooi niŋ so waazu. Oi, hallelujah. A yɛla mali ma dabiɛm pam. Abba. Ihi, nolɔrinim m-bala. Ui! Ui! Oi! Oi! To dimbɔŋɔ yiŋ maa so bi nya. To to zaɣim ŋɔ tafsiri ni waya n yɛlli. Bɛ ku chihiri ka bɛ nya yɛltɔɣa chi bɛ ku niŋ o to din din ka bɛ yɛn zaŋ duhi hutuba n zaŋ niŋ tafsiri a nimbila n yɛn nya. Naa n-dihi suhu. Yuŋ la ti sa di fiila zaŋ zali soli, dama goma gomsi di nyaŋ ti, ka yi biɛɣu ŋɔ nima chaɣ lan labina ni ka ti lan tuɣi li. Samata bihi n sa bi yɛra bihi maa yɛltɔɣa, bee n daa nya ba n-ti ba fiila ka bɛ wum ti ma. Dama pumpɔŋɔ bihi maa taɣimi, bɛ taɣiya pam. Di zuɣu ka yɛn yi o zaŋ ba ka a lee boli wumpini ka wumpini lee kana ti nyɛ bihi ata maa ka a paɣasara ata maa o suhu ni jɛndi gbaai so ka di yi polo n-guui o di so o ni daa chaŋ ti zaŋ so maa na lala bia maa daa bi nya wumsibu. Nya o ni daa tuui zaŋ so maa na o bi nya wumsibu lala bia maa ku tooi kpe ti yiŋ. Di zuɣu ka yi n yɛla ni di niŋ n-zaŋ bihi maa na ka a lee boli wumsi ni ka o yina nti lihi bihi maa o suhu ni gbaai so ka di lee yina bo. Nyɛ ka di yi polo m-bo n-to ka chɛ o ni daa zaŋ so maa niŋ o ni daa gari fɔli maa gba nina n-daa nyɛ li. O mi ni nyɛ niriba ni bia ŋɔ maa. Yi maraba. Naawuni zuɣu n fiila ka ti kuli diri maa. Gafara, Mardiya. Baa kpɔkpɔɣu ni gaafara gaafara gaafara. Naawuni zuɣu. Fabiola, yima na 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 tuma jɛli na gafariya. Ka sana ba mi tooi kɔŋ sambila. Ola paɣaya ka soli ka nololi jɛlinsi. Tata. Wopiri! Wopiri! Naam. Samu. Yes, ma'am. Na. A tooi teei ti daa gbubi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ ni a ni daa zaŋ yila na ti puhi ti. A deei li? Saɣima. N yɛla yi yɛlimaŋli bi so a ni zaŋ maa na m mini a ma zaa ti bi deei ti so bi yu o ni be biɛhi shɛli maa. O biɛhigu ŋmanila kamani ti ku tooi gbubi o domin a yi zaŋ paɣa na ni o ti puhi a ba ni a ma. O yi kana o malila o ni yɛn ti jili shɛli ka bɛ baŋ ni o be wumsibu shee bee o yi wumsibu shee maa. Ka a zaŋ paɣa na ni a ti puhi a ba ni a ma ka o kana ti ʒiya kaman santiri ka bɛ zaŋdi sooja zali la. Di zuɣu ka n daa yɛla, Yɛn je o zuŋɔ n-je o biɛɣu ni n-je o dahin shɛli kam. N ku siɣi ka a bo lala. Man so bɛn ka a ku tooi boli o n-yɛl o bee n-saɣis o bee n-ŋmarila ʒim. O yɛla ni di nya ya, ni o man nya a. Di zuɣu yɛlimaŋli wumbu maa daa faani ka bɛ ti di zuɣu. Naawuni chɛ ka ban gba zaa kpalim ka bɛ yɛli ka bɛ To din ŋuna pun ya nyaŋ Lɔlɔri ni ka ti be ŋɔ di tuya ni ti di falim Naawuni yiko ni zaŋ chaŋ kom naai ka yɛlli kam yɛli zuɣu mini o ba pirinim maa ni nyɛ taba ti nyɛ tab naai n yɛn tim la ti alahibaali Naawuni beni Naawuni tim Naawuni ni niŋ Amin. Naawuni ni zali li ti ti. Amaa m bɔri ni n kpahi a zuɣu mira ka so ti yɛli ma ni o nya a mini bia maa sambani ni. A wumya? Ti buɣisi li. Iman, ma bi chaŋ maŋ labi. Ɛɛ dee, Kuzumi. No lempe pima pinkaso More sabla more ʒɛhi di ŋmanila dini maa so Light maa gba niŋ ya din wum shɛkiri lan so Saɣala bi ka ti diri ka waɣiri n bɔri ni o nyɛ m paɣa so Naawuni kum ti goli ŋɔ ni alaafee alawala O timi ti din yɛn loli alawala Yuuti nim la nyubu o chaɣa di che alawala Dakoya la mi wali ya pam o larigi m ba alawala Kodu fiɣu kodu yilli binwalli m bala N daan yi n ta nahi nuu dabisa ka Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illallah Allahu Akbar Allahu Akbar Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah Al-Falah Al-Falah Qad qamat as-salat qad qamat as-salat Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illallah Safu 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 Allahu Akbar Amin Rabbana wa lakal hamdu Nobody yɛn ku ti. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Dinu. Zanza. Abu lona. Nle nle. Kawula. Ma larga sahana. Mbe kawula. Abu nyata. Ma wa di chan ka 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 ya ka chan ma zanza. Kurga yo ben yade. Yulma. Yunu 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 sama. Ka kurga na yin. To ŋɔ ka viɛnyɛliŋga ka di chani maa. Tafsiiri ni ka kpɛra ka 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 yɛn doyina ka ti ti chaŋ. Ɛhɛn, di bi niŋ yɛlimaŋli. Ŋɔ walansi ni ka a wum maa zaŋ zaŋ zaŋ. Ɛhɛn, to jiŋli saha mi na bi paai. A bi wum ni yɛli maa, yi ti chaŋ tafsiiri. Rabbana wa lakal hamd. A nya ŋɔ maa bela naba la. A nimbili yɛn nya. A ni yɛn larigila kuriga kuriga anii. A ni larigila kuriga ayi. Ka niŋ o shɛm maa. Ka daa shiri ka daa noli maa. M bali maa. Wallahi. Ti be ŋɔ. Di kpalim yi sani. Nir shɛli ni loli ti larigiri ni ti kuriga anahi ŋɔ maa, di kpalim yi sani. Naawuni ni bɔhi ti ma. Man ni kpɛri na gba, man tɛhiri kaman nir ni yi niŋ lo noli ka tam ka tiri ma. M bi tam. N doli kpe ŋɔ bihira nti wumdi jiŋli molibu. Bɛ ti yɛn moli na ka yiɣisibu doli. N lahi wumla bɛ lahi niŋ ni Amii. Baba ka n noli maa beni. Daa man bi yuri ŋɔ ka ka bala. N di biɛla amaa di lahi di n di ku mali li zali ka chɛ maɣari bi mi di di nyɛla shɛli din ka dimi n ŋɔ to dini n ni kana amaa a ni bi mi maa ŋuni maa mali zali ka ti chaŋ tabisibu maa ni. Chɛ a ni gba nyu a kabu maa maa yi gba baŋ a di na bi mi a mi gba baŋ di zuɣu ku mali zali mali zali ka lahi nyu ŋuna a pa kabu maa to yiɣisi ka ti chaŋ ka chɛ ŋ-ŋɔ niriba maa laɣim ya guli ti. Amaa bihi maa laɣim ku kabila so gbali. Ka n suhuri bihi ŋun maa ma shee la. Laɣim ku do kulikuli na nti suŋ tiŋ ŋɔ ni ka bɛ lan wurim kulikuli ŋɔ zaa ha. Zuŋɔ ka lahi moli ma jiŋli ka m bi yuri ka yi. Shee suhuri n chaŋ soli maa mi ti sabi n-naai ti karim maa to ti mi chaŋ yomyom ti ku tooi naai li ka saha maa paai. Yi mi ni ti ni ʒiya taam shɛli ŋɔ sokam kpɛmi ti duri duu so bi lan bɔhindi waa. To hankali m-bala maa n yi zaŋ li gari ka cheei taba. Bɛ ni doya ŋɔ maa ka yi ni niŋ waa m-bahindi waa maa. Bɛ ti yɛn yina ka yi niŋ waa. Yi mi ni nyɛ dundɔŋ ŋɔ maa ni m paɣa ŋun mali noli pam. Daliri mi n-chɛ ka n yɛn ni yi zaa yi kana yili ŋɔ maa, a baŋ a o doo maa diri shɛli polo ni maa ka a kpira. Yi nyɛla tɔri mi ni niŋ ka di niŋ ni o lɔri goli ni ka yi taba maa kpe n-du duu ka bi bɔhindi waa wɔbu maa. Yi ni bi baŋsiya eh ka yi niŋdi di zaa doya doya. Naawuni goli maa ku yɛn kpimi yaa ka yi mini ba zaa ku za luɣ yini. So m-bɔri ni yi zaŋ hankali shɛli ka ti bɔhindi waa biɛlibiɛli ka bɛ doya bɛ ti yɛn yina bee noli maa ti yɛn naai yaa yi gari bɛ tooni. Laa n-nyɛ li o, tɔri naa m-maa, di ni ni m-bala boo, tɔri naa di zuɣu m-paɣi bɛ dundɔŋ polo m-bɔri ni ti niŋ li biɛlibiɛli kpe a baŋ a o ka zaɣ o na din na mahi o maa wuntaŋ maa ti yɛn di ka di kpahi wuntia yaa ka ti gombi m mi dala faam bɛ zaŋ yi duu maa ni. Zuɣu yuŋ ŋɔ yi kana ti ka n yɛli bahi ka n yɛli bɛ shɛm. Di kaari saha din maari pam. Di zuɣu tɔ n dee Aha! Fasiki, Jabless, Lion Lutes, Fasiki, Sangoni, Bierga, Gumani, Bierga. Di sankara kan ma shab na ku farli mi L'argent Dinim dirdi wahala ma shab na ku farli mi L'argent Dun jiri zu dun jiri zu Ka ti kuri ka bi kuura kuri ka bi kuura Bi dun jiri zu dun jiri zu Ka yɛri ni di miila ti zaasa ti zaasa amaa ka farli Yimma kpaŋ ti nya Yɛri pubu pubu limi zali Dandi Ka ti kuri ka bi kuura amaa ka buɣira Kundambi ŋɔ maa yaa Tini nandambi yɛn kunda Ki gbala n-yɛli ni di miila sokam zaa Di mi timi din chɛ ka ti kumdi Wele taali ki gbala kumdi Lakulo kam di nyɛla ban farili Ka ti kumdi ki gbala kumdi Chɛliya ka ti fabili Ti na kpa ŋɔ ni ka zuɣu ka ti chiigi Duna palli ni ti piigi Shɛba gbaaya ka shɛba na bi gbaagi Chɛliya ka ti paati Niriba pam di ma ni bɛ a nuu ni Chaŋ a maŋ pam yaa ka bi paati A niŋ suhupiɛlli ka bi paati A nyɛ ma nyɛ laadi ya yɛligi Pampundi o Pampundi Tini na di Tini na di Pampundi Tini na di Tini na di Chino Tylon Gucci Liberace Di sankara kan ma shab na ku farli mi L'argent Dinim dirdi wahala ma shab na ku farli mi L'argent Dun jiri zu Dun jiri zu Ka ti kuri ka bi kuura Kuri ka bi kuura Bi dun jiri zu Ka yɛri ni di miila ti zaasa Ti zaasa amaa ka farli. ka di tiri bihi maa. Di yɛli ni Tamale ŋɔ zaa di lan ka so sani. Di daa na beni a sani di lan kani. To amaa shɛba ni ku vari li mi buyi. Rahimu ka daa bi vari li. Atishaw ka daa bi kpuɣi li. Shɛba na ku mali li. Banim lee mali li. Samba, Chairman Samba, FK, Chairman FK. Money container varli la queen. More money yo varli la queen. Pada da isi gba varli la queen. Baba twalan gba varli la queen. Mama gbazo gbaza varli la queen. Boko fada gbaza varli la queen. Dombasir gbaza varli la queen. Wumpina akro gbaza varli la queen. Arafat. Ya saba. Chama moxin moxin moxin. Nunguni adumi sachiri. Asabili yin zaman nabadi. Kasuru ningela wansidi. Ala kagbali andivi andivi andivi. Class 5 to dolly andivi. Aikele kamtoyo andivi. Vele damshe andivi andivi andivi. Hey, ati ya lela amana nyanguma DJ. Maya no panangla okay. Lori ma tun dolli, Hajiya Faizi bela tun banni, Hajiya Aya tun dolli, Hajiya Faizi ke la folli, Hajiya Sadiya Sadiya. Sankar kan ma shabna ku farlimi. Queen l'argent challa tinum dirdi wala ma shabna ku farlimi. Queen l'argent dojirizo dojirizo ka kura ka kura kura ka kura dojirizo dojirizo ka yar nirbi la sasa sasa ama ka farli. Zani yan. Wala. Ha? Ha? Naa zuɣu a bi zɔri Naawuni. Nolɔrinim m-bala maa, ka a zaŋ paɣisara ŋɔ maa m-paai a maŋ zuɣu. Nyam bɛ nɛma. Yi tab nuhi chaɣiri ba do duu, ka nyin zaŋ ba ka yi kana ti zalila baashibu n-gɔra. A nya o ni niŋ shɛm maa, a mali a. Nolɔrinim m-bala. Yi zuɣu ka afanim maa yihiri waazunim maa. Nyama, paɣisaribila ŋɔ o bi bɔbi bɔbiga, o bi bɔbi bɔbiga. Malakanim maa bi jɛla a ni nya o zuɣu maa, n zaɣ kurili o nyama a puli. N ti a noli bi chaɣira boo? Eh? A nya yaa dɔɣi kpɛma, a nya yaa nolɔrinim m-bala. Ti ʒiya ŋɔ anabi sɔhibinim n-nyɛ ti. Anabi tim tim na ni ti kana ti yɛli yi taba yi kamani nolɔrinim m-bala. Dɔɣi kpɛma nyaa m-bahi kɔbiri ʒiya shɛm, nyaa chaɣi kɔbiri maa tom bahi yoya shɛm. Ti ʒiya ŋɔ di tu ni a mali a nya jiŋli ʒiya n-niŋdi ba waazu ka bɛ wumda. Amaa a zaŋ bihi nolɔri ni nyam bɛ so neen shɛŋa nyama, nyam bɛ sitira. Dɔɣi kpɛma, di zuɣu a nya ti ni kana maa yaa, e mi varili la guhi. Di zuɣu yaa ti gba yɛn zaŋ a fiɛbisi ŋɔ maa n-va ya guhi. Bimbo oi. Kamiya. Di gɔn sɔŋ ka fiɛbi ya. Yɛn ka anabi timna. Anabi sɔhibinim n-nyɛ ti. Ka n kɔbu maa ni ban kpɛma ba. Amaa m ba do yiŋa, o noli chaɣiri o do yiŋa. To bibili n-lahi nyɛ ba, yi ku tooi kaai ti wuhi ma lala. Ka bɛ ni tim ya na maa, yi be o bihi maa ni be tiŋ ku kɔhiri nɛma da kena. Mi bi ku be nimaani ka ti lɔri nɛma ka ban chani nimaani ti viɛgiri shɛba chana. Ka afa niŋ kala yɛɣu. Ka nyini n-gari afa seeru. Eh? Ka o gili kpɛm niriba. Ka yiŋ afa nim maa zaa yini n-gari ba. Ka o gili kpɛm niriba. Sokam ni o tuma. Bɛ tuma nyɛla waazu yihibu ka bɛ ti gba zaa tuma nyɛ Ti tuma nyɛla gili kpɛmi. Gili kpɛmi n-nyɛ ti tuma. M pɔri a dɔɣi kpɛma ti pa ti di zaŋ la gbali maa ti a yɛtɔɣa so n-kpɛmi ka a mi ti pa ʒiya ni kaman irin afa sheeri m-be afa ŋuni. Naawuni ti niŋ. zaŋ o zali kpɛŋɔ ŋɔ ni yi wuhir o la waa yi ba kpee m-bala. Ii! A nya ma ni, eh, n wumla a damli ka kana maa. A gba, n wumla a dam ka kaman n bɔri ni kaman ya, eh, n daa kanimi ka a tumla a sheegan taka maa. So a ba ni paɣa ni doo n-ku buɣi n-dɔɣi nyin tiri a yim la, a gba ni tim a ti niŋ fitili mi. O nini bi neei maa, di zuɣu n-taɣi Nam shee di tali. A yɛn ʒi doo ŋ-ŋmansibu ka bi ŋmansi doo ka a bɔri ni a yɛn ni nyɛ n vii mi ka yi ya yi bi nya wumsibu yi bi nya wumsibu Abba n be looya Abba Abba a ti kuma Abba nyɛma n chɛ ka bihi ŋɔ kana ti vuri ma shɛm ii Abba noli lɔri ni Abba n be looya Wai Naawuni chɛ ma ka n kuma Abba Kamina ti bɔhi a yɛla, ka o yɛli ti ni ti chaɣiri zani ti naai ni ti di lan kana kpe ŋɔ. Di ni tuɣili ti nini maa. Obasanjo ni boliya maa n niŋla shili ni yili ŋɔ ka chɛ li ti yi n voma ti paai luɣu shɛli maa ni chɛ yili ŋɔ ti yɛn ka lala ni niŋ nyɛma n baa wula yɛltɔɣa ka a yɛri a bɔhi a ŋɔ n ʒimi ka so ti zaŋ o bia kpɛna ni Obasanjo n tuugi o nuu o bi doya n zali ti ku doya ka nyin chaŋ a ti tuugi o nini o di pa yili ŋɔ di pa yili maa so na mi wumla yɛltɔɣa ka n vuuli sɔŋ ka bol o Obasanjo bia maa ni o ni wula ka a ni o ni o daa kanna ka bi yihi o ka tuugi o nini din nyɛ yɛltɔɣa shɛli maa ʒe ka o ma mi yɛli to di zuɣu n maani shili ni n chɛ yili ŋɔ ti dama n yuli ka yi Gafara. Baa ni di paŋ maa na n di bɛn pɔha amaa ninkurilim bia maa ni di darigi zuɣu ka damli ti n pɔha maa eh garimiya na ŋuna garimiya ŋuna Ku chabi zani n polo. N baa maa nyɛ bihi ŋɔ n ti zo bihi m-bala ka a yili ŋɔ Bia yoya ayi ŋɔ ka bɛ gbahi ba m-bu ba hali ti yɛn ti ba dansi. Bihi ayi ŋɔ yɛtɔɣa ka n yɛra maa. Ɛhɛn, di mi ni be shɛm maa, kaman di bi tu ni a nya yili shɛli nira bee yili shɛli bia ni a nahim o. Ti ʒiya ŋɔ maa, 92 constitution maa di ti ti freedom pam. Ɛhɛn, freedom of movement ni freedom of speech, a tooi ku chaŋ a ni bɔri shɛm ka di ka so bɔhibu ni. So di bi tu ni kaman a dii ku nya yili shɛli bia ni a pihi o bu o lala bu. Ni yɛra ŋɔ, bɛ kulimi ti taɣi nɛma kani maa, shɛhira n-nyɛ bɛ nɛma nima. Ka di nyɛla bihi ŋɔ tuma ni. Di zuɣu man ni yɛn yɛl a shɛm yaa, bɛ bi lan buri bia lala ni yɛn niŋ shɛm, man ka saha ni m bu ba labisi, amaa yi ni cham ti report ya police station ka bɛ kana ti gbahi ya. Ti bɔri ni n niŋ shɛm m-bala. Ɛhɛn, ka chɛ ma bihi ŋɔ, bihi ŋɔ bɛ bi saɣi ma n-ta paɣa zaɣ yini. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Bihi ŋɔ m-bala. Hai, oi, ma yaɣiya. N da pali n bɔŋɔ maa a nyɛ ba a gba ni baŋ kaman wula n lihi bi daalaafee zuɣu bi niŋ bina zuɣu ban bɔŋɔ bi kpam mali laɣari pam Naawuni zuɣu ka yaŋɔ ka n dari bi kpam ankari ka n bo lati ka bi ʒiri bi kpa ʒiɛri mi ka bi yoya ŋɔ a bihi ban ka barika ŋɔ baba naa deei suhigu a ninkurigu n jilima zuɣu ni di gbaai bihi ŋɔ Naawuni zuɣu a yi di nyɛ maa naan tum ba ni kamana so zaa bia mi kan kamana Naawuni zuɣu ka n yɛra maa Naawuni zuɣu ka n yɛra maa a ni ka yaɣi chɛna kuli n bihi ŋɔ ka shege bihi ayi ŋɔ bi bɔbi shɛba n ku fiɛ ba zaa Naawuni ku puhi Mba n ka bin ku vura ni tin buriba a ni lihi bi so ninni a nyɛ daŋa ka a lihi bi. Kunu wa ye bi kulimi ti taɣi nɛma maa bi sɔrɔ kom ka taɣi nɛma maa bi tuma ni din bun pɔi zuɣu ŋɔ a pa ba ka tina shina maa. Jɛmsuɣura jɛmsuɣura Shege. jɛmsuɣura ee bi ka dansa yi bi bu ba. La ilaha illallah. Kama bin ka n ŋɔ yaa. Ma mi ma ŋɔ ti ti ma yɛ ma yɛltɔɣa shɛli di niŋ ma nintam kumsi. Nyam shɛba. Kom nimaani. Bin kpiɔŋ ŋɔ. Din nyɛ shɛm yaa eh Salamu alaikum. Salamu alaikum baba. Alaikum salam. Ai. Ana wura. Na. Baba na n den suhigu. N ti zo paɣaba n bɔŋɔ. To. Ka a bi goya ŋɔ ku gbaai ba samban puuni ku buba da chɛo. Di zuɣu ni kana maa n kanna ni a ti bahi ma noli ka ti ku bu n kuba dama bɛ ni niŋ binshɛɣu maa di bi tu ni bi lahi be biɛhigu. Naawuni ti yɛn sɔhimi ka bu bihi. Aya soro. A yino bi gbali ŋɔ zaa ka ban bihi ayi ŋɔ buba wula. Aya soro. Chɛya shita maa tiba. To a shaba ti ayi asa wan zama. Ka ti nyɛ ma. Chɛya sɔrɔ. Chɛya sɔrɔ. A nyɛ zuŋɔ ni ni yɛla yɛlimaŋli ka ti zabi ni yɛla mi. Domin ti paɣa maa ni yina n-chana ka zaŋdi yɛtɔɣ shɛli chani maa, ma ka aliheri yɛtɔɣa ka o mali chani maa. Naawuni ni yu ka ŋ-ŋmaŋ gbaag o zaŋ o na maa, o shiri zaŋ lala yɛtɔɣa maa chaŋ ti yuli ku saɣim. M mi a ti nyɛla zɔri hal ka limamsili ŋɔ ti paai ti. Zom Naawuni zuɣu ka o shiri yɛn zaŋ yɛtɔɣa ŋɔ m-paag o yiŋ. A ti ni o ni zaŋ li paagi ti ni ti lan bɔri paɣa bɛ fɔŋ maa ni ti ni ti bini ti ti. Limam, din ka niŋ o. Hɛn Sabali, din ka niŋ a. O yɛli ma binshɛɣukam ni lɔrinim m-bala ka nyin tooi nya yiko n-chɛ ka a pa gɔra ka bɛ kpɛna a dundɔŋ ni nti bu o. Bɛ kamina ti bɔhi n yɛla. M mi kani. Din niŋ wula di niŋ ka a yɛli ba yɛtɔɣ yoli. A bi mi ka zuŋɔ bihi ŋɔ bɛ bi deera. M ba n naan deei suhu, n ku tooi yɛli n be loya ni ʒiri kuri maa, amaa m be loya bi yɛli yɛlimaŋli. O ni kana ka bihi maa ti yɛli ba dini ni yɛn tɔɣisi, m be loya bi saɣi ka n tɔɣisi. M ba loya ni bɔri ni a baŋ shɛm yaa. O yɛli ni bɛ bu ma ni V10. Hal a ni mali paɣiba ayi. To a daamiliya paɣaba ayi. Naawuni bi saɣi ni a bu so alahichi m-pahi so zuɣu. Bali nti teei pagɔra ka a yɛn chɛ ka bɛ ku bu o n-niŋ o yɛli. Chɛ ka pagɔra ŋɔ maa ka di kpi a noli ni. Chɛ ka pagɔra ŋɔ maa ka di kpi a noli ni. O kala hankali zuɣu bihi ŋɔ bɛ bi kpɛri bɛ yɛla ni. Ka a ni zaŋ o maa na din ka a zaŋ o na ni o ti niŋ? Man zaŋ o mi na yaa, ni a ti baŋ ni kaman yaa a nyɛ Naawuni daalikauli gbibbu di to pam. A mi ni yɛn niŋ yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a yɛn birigimi maa. Ɛhɛn, domin ʒi shɛli yi ni ʒiya ŋɔ, di nyɛla yi yɛn ʒinimi dunia ŋɔ hal ni chiyaama. Ɛhɛn, ka yaa bɔri ni a yɛli ni Naawuni daalikauli gbibbu yɛn nyɛ. M-pahi suɣilo, ka daa zaŋ o mi labina ni nti deeg o bee? Chɛ o paagi. Chɛ ka o paagi. M ba lɔya, a yɛn niŋ shɛm ŋɔ maa yaa, Naawuni yɛtɔɣa ka a yɛn zaɣisi ŋɔ maa. Ka Naawuni yɛtɔɣa ka yɛn zaɣisi. Ɛɛ, a bi mina din be biɛhigu puuni. Hi, ni yɛli ni a bi mina din be biɛhigu puuni maa, so n-daa yɛli ma ni bua nimdi ni di nyaɣisi gari baa nimdi. Eh? Ka so mi gba ni baa nimdi ni di nyaɣisi gari bua nimdi. To ŋun mi ŋɔ baa eh? Ka ŋɔ bua ŋuni n-yɛn baŋ li? Ka daa bɔri n daa yɛli ni tuma a bi bɔri ŋun bɔŋɔ pa gɔri maa ka a bɔri. M bi bɔri ti tuɣili bɛ Naawuni, m bi bɔri yɛtɔɣa. A ni niŋdi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa yaa, Ŋun ti daha yi ŋun maŋ da shɛli din kpɛra, chuɣu paagi. Maa mali Kuraani yuli Surat An-Nazi'at. Bɛ yɛlila wula, Fa amma man tɔga wa asara hayata dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'awa. Ɛɛn, di zuɣu a ni yɛn niŋ shɛm ŋɔ maa yaa, a zaɣisila Naawuni yɛtɔɣa ŋɔ maa. Tɔ a mi ni zaɣisi Naawuni yɛtɔɣa yaa, a kalila bu shee pahila buɣim ni ka a yɛn nya. Ɛɛn, man ni mali yɛtɔɣ shɛli ni yɛli. Malima, kpɛŋɔ maa, a mɛla buɣim zali ni. Ai, man yɛri a mi A mɛla alizanda zali ni. Man yɛri a mi Naawuni ni yɛli ni, Naawuni ni yɛli shɛm. Yɛtɔɣ yoli ka a yɛli ma maa, ti ni ko pagi o yiŋa. A ni daa yɛli ni o cham maa, ŋuna yɛn duɣiri saɣila tira. O ni beni maa ka ŋuni n-duɣiri ka a mali lɔri niriba. Ka a zuɣu a ni kariti o maa, wula ka a lahi niŋ lɔri niriba? Tɔ amaa man ni bɔri ni a baŋ shɛm nyɛmi yaa, ŋun dee ni ku chaŋ, baŋ ni kaman a paɣa bɔbu ni man nuu lan kani. Ɛhɛn, man ni bɔri ni a baŋ shɛm m-bala. M balima mi ti kana ti ni a gari n-tooni bo paɣ ti ba mi ti chaŋ. N je loya Naawuni ni dolisa. Na ti tamla Naawuni dolisa ka chɛ a birigiya pam. Naawuni o ni dolisa ninkuri yoli n-nyɛ a. Man yɛla yɛlimaŋli n yɛlimaŋli Ŋun la baa ka ŋun bua n baŋdi ni shɛli din nyaɣisa zuɣu kuli. Amaa n ti labina nyin baŋ niŋ ku doya doya. Dama m bɛ labina gba chaŋ nyin yɛtɔɣ yoli yɛtɔɣa. Nyin daa ti yɛri yɛtɔɣ shɛli a ka zaŋ o na ti yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa din tooi sabi. Yi mali ti a dolori ŋɔ na ka yi nya ti yɛn dam dunia maa shɛm, man bi kpɛhi ŋɔ ni yɛn dam dunia maa shɛm. Noli ŋɔ zuɣu ka nabɔri niŋdi ka di ŋmanila di ninvuɣ maŋli n-nyɛ ba maa. To n wum yi zaa ni yɛli shɛm maa, yi zaa ni yɛli shɛm maa yɛlimaŋli n-nyɛ li. To amaa din beni nyɛmi ni bɔhim bahi chɛ o yɛliya ni o ni vihi bihi maa ni bɛ ni yɛli shɛm nyɛmi ni bihi maa ni sɔri binyɛr shɛŋa maa ni ka gilindi wari wahi ni dina n-su bɛ ni gilindi guriba maa. To yɛlimaŋ nolɔri ka di tom nyɛ nolɔri mi, yi mi mi ni ti zaa nyɛla musulinima. Yi nyɛla. Dinzuɣu bɛ mali yɛlimaŋli yaɣ shɛli ka yi gba mali yɛlimaŋli. Domin bihi maa ni tumdi tuun shɛli maa, tinim bambɔŋɔ ni tuma ka bɛ dii tumdi ba. Bɛ ni ka yɛlimaŋli yaɣ shɛli nyɛla bɛ ni bu ba ti tiba daŋsi la. Ka m mi li di koya n-zani ka suhiya, M ba chiri wun ni o ninkurilim dahili barika ti yuli ka chɛ bihi maa taali m-paŋ ba. Baasi n din nyaaŋa kurigu tɔhi bee a yuli maa n-zaya. N wumya ni yɛtɔɣa maa a pun tahili la Prince Station ka n yɛn suhi a ka a lee chaŋ nti yihi li. Domin bihi maa ni be shɛm maa bɛ ni be viɛnyɛliŋga diɛm niŋla viɛnyɛla zaŋ ti ti zaa. Bɛ mi ni lan be din bi niŋ ti yuli n-yɛn saɣim gili luɣili kam. Malima, ŋun naa dahi barika, di zaa ni ku nyɛ Musulinima la zuɣu. Ban chɛ yɛltɔɣa maa zuɣu n chɛli mbo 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 mbo. To. Walima Naawuni din so. Ba puhiya ka paɣa pam. Din di muɣisi mani bee din di nyɛ man yɛli muɣisirili nyɛla bihi maa ni bu ba hali ti tiba dansi ŋɔ maa dini m-be man pam kɔŋ ma maabu. Tɔ! Di mi ni niŋ ka di dii ka di niŋ ka ti zaa nyɛ musulinima ŋɔ maa, ŋɔ wuhiya ni ti yi di gbubi ti bihi maa viɛnyɛla ti dundɔŋ ni. Ya ɛɛ yili shɛli bia naan ku tooi nya o ni o bu o bee yili shɛli nir naan ku nya o bu o. Di saha ŋɔ wuhiri ti ni ti bihi laamba di tu ni ti bo gbubiri suŋ ti ti bihi ti dundɔŋ ni n-nyɛ saɣisigu ti ba, ka pa lala din paai ti ŋɔ maa dini yɛn paari nir kam biɛhigu. Di zuɣu din ku kana shɛm maa, ɛɛ n gba yi yɛtɔɣa maa yɛla. N gbaai kpiɣi ninkurugu m-bahi kpariba zuɣu ti chɛ li. Man di yirila ya ŋɔ n yɛn yima ka ʒe yima ti dini maa bɛ saɣimi yuli ba zaŋ soli ŋuni alibaasa dahi barika zuɣu ni ni pa so ka ti Ma bihi ŋɔ ŋmaa bi yɛli to pam Naawuni maŋmaŋ pun yɛli ti ni ti bihi mini ti paɣaba zaa di nyɛla fitina zaŋ ti. Nyama zomi Naawuni zomi Naawuni zaŋ ya liɣiri maa tima yuun gbaliŋ wahala n bala maa n laɣimla liɣiri maa ni m me yili ni be yili shɛli ŋɔ maa daŋ yili m-bala. A nyɛ laɣiri n sani. Zomi Naawuni. A nyɛ ma ka n kpuɣi laɣiri. Ma din ka a zaŋ nyaɣi ŋɔ maa. Laɣiri m-bɔŋɔ. Dini m-bala maa, zomi Naawuni. Domi a ni beni yuun gbaliŋ a ni nya ka ti kpuɣi a binshɛɣu. Zomi Naawuni. Laɣiri ka n Wumma sani. a ba pahi n sani. Laɣiri, laɣiri. Zomi Naawuni, zomi Naawuni, liɣiri maa zaa liɣiri maa. Zomi Naawuni. chɛla ka puti pɔta na ku chi to zuŋɔ a chɛ talahi don binshɛɣu ni niŋ ŋɔ maa nyimma maa suhuri bi yuli ka di niŋ maa zuɣu bin zɔri ŋɔ maa liɣiri maa ka bi mali chani maa. Lasili bi kpuɣi ba di ku miri biliyɔŋ m-bala maa n yɛn bela yili. A yɛn me yi shɛli maa di naai maa. Zuɣu ni yɛn niŋ shɛm ka m bini paɣa ŋɔ maa lahi labina di ni muɣisi ma maa. Ai wai da kuna fa doma daa ni o niŋdi shɛli ŋɔ maa ka o niŋsim daa bala. Lasili bi mali shɛli ŋɔ maa lasili lahi lɔri ba ni m me yili. Zum Naawuni ŋun n-kaari a yɛn paai ka o chaŋ ti m bali maa paɣa ka o labina. Ayo, ka di di pɔra. Zuŋɔ a paɣa maa o ni daa beni ka a nini bi tiɣi maa, zuŋɔ n-chaŋ ŋɔ ka a liɣiri lahi kani ŋɔ maa. Ayo, din pɔra. To gbuba, to ŋɔ maa bi yɛla yɛtɔɣa, di tum Naawuni ninkura yɛla yɛtɔɣa, nyini zaɣ ninkurigu n-nyɛ a, ka a nini ku taba, a nini ku tab laɣisa ʒini tia fiila ka a naa ku gum. Nyama, nyin chɛri ka o a paɣa maa yɛn niŋ shɛm ka a paɣa maa labina, a din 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 nuu lan kara. A bi lo noli bee? Wula ka o ni a lola noli? A lo noli ka niŋ tuun tuun shɛli, a tuma n-di bo. Chɛla chɛla a naa ku chɛ, chɛla chɛla ka a naa ku chɛ. To zuŋɔ din paagi o maa, maa n-chɛ talahi. Din ku paagi a, din paagi ma, dama a ni zaŋ a ku. Naa dasiba, naa m-bali mam, naa ti wɔrimi, naa, naa, naa ti gbihiya, Naawuni pahi ti gom. M ba zuɣu ka yiŋ maa Di zaa mali alaafee, ma sokam ee, bɛ bɛ zaa gbihira. Ma ti paɣiri Naawuni. Ka alaafee ka ti N alaafee, ee, n da pali m-bɔŋɔ maa, Nemuna, ka n tim o na ka o kana ka yɛli ma ni o bi nya a. Mɛ yɛli ni di mini o di n kana ka n ti nya nya yɛlimaŋli bee o yɔhim ma mi. Mɛmuna a yaa na kam na ka bi nya. To, m bali maa, Naawuni deei suhigu maa a di a mini bia ŋɔ maa n da pali ba ŋuni m-pa di looya paɣa maa zuɣu. To, ka looya daa niŋ din gala gam. O daa bun da pali maa pam ka n suhu daa yiɣisi. To maa mi daadam ni silimi puuni ninsal suhu ku yiɣisi di maara. To n daa ʒimi yɛli n ku lan chɛ ka bia maa labi. To ka yi musulinsi maa dahili barika, dama ŋun kul kana adua maa ka o niŋ na. Ka n daa boli looya, n daa ti tu o pam ka o daa ti kuhirimi. To ka m mi bɔri gɔrim ka daa yi tɔri pa ti a ni chɛ ka o dii bi kuli so na. To m mi yɛn chaŋla puuni kuraa ka n kɔra. Di zuɣu asibiri dali Maimuna ni zaŋ o biɛli ka bɛ lee paag a ka a kulihi o nti ti looya. To m ba zibili ma ŋɔri ŋ-ŋmaai zuɣusuŋ yɛltɔɣa ŋɔ ni. Din niŋ ma muɣisigu n-nyɛ li, to a ni yɛli ni o niŋ tuuba ŋɔ ŋun nya. Domi n daa yɛl o halli n-yɛl o ti di. Amaa din niŋ ka o maŋmaŋ baŋ ni kaman o ni daa niŋ shɛm maa di ka viɛnyɛliŋga m-bala, ka labina ti tim sandaani ŋɔ ŋun nya. Naawuni gaafara a ni yɛli shɛm maa ni niŋ di niŋmi. Asibiri dali maa ni gari tooni. Di zuɣu ka yi kuli beni ŋɔ maa. M ba, m balima, naa n-deei suhigu. A ni yɛn beli o bee n-labi yili maa ni? N-chaŋ naŋgban yoli maa. Ɛhɛ, m ba, amaa sokam zaa sa mi ni m be loya ni be biɛhi shɛm, di bi tu ni o be lala biɛhigu. Di bi tu ni m be labi yili maa ni. Maimuna, a ni yɛli shɛm maa, yɛlimaŋli ka a yɛli, amaa saɣiŋgu ni saɣim maligu m-kpalim. Dagbaligimi dina bi kpalim ba. Ɛhɛ, m ba, m balima, di di tu ni ti chani be loya o ni niŋ niŋsim shɛli maa. Ka ban kpalim ka bɛ saai, ka so ti na yina ti niŋ laa ka saagi. Amaa ti ni chɛ ka o kuli yili maa, o niŋla din soli. No, pumpɔŋɔ ŋun ŋmaa shee ti zaŋ suɣili o. Di gbaligimi, di na bi kpaai bahi. Yɛn n dɔɣi maŋa. Di zuɣu bahiya suɣili. Kpani nyɛla a baɣa yi baɣa ni ku wum n noli ni zaŋ pii ma yili. Bin wum bin wum ba zibili. A ni yɛli shɛm maa asibiri dali maa ni. pahi lala, n nya halaka shɛli din be di nyaaŋa. Mama mama a daa pun ka ti yɛli ma. N niŋ wahala pam ka yoli chani pam. Di niŋ ma nyaɣisim pam a ni pa baŋ sochibigi maa ka doli li. Naawuni zuɣu. Amaa din lee niŋ ma nyaɣisim nyɛmi, din daa niŋ ka a bi yɛli ni a ti o chɛbu buta maa, ka chɛ pumpɔŋɔ musulinima ti pam mali lala bini maa pam, a mini a paɣa ni tooi ku mali naŋgbankpeeni ka a yɛn chɛ a chɛbu buta. A mi ni ti yɛli lala maa, di bi viɛli hoo. Yim maa ka n daa kul yɛli m-bala maa. Tɔ, N daa bi lahi ti pahi zuɣu shɛli. suŋ ni a nyɛ shɛm m-bala. Ka chɛ a ni chɛ a paɣa chɛbu buta, dɛn n-zami ni a ni lan bɔr o gba shee do so Dagbaŋ. O niŋ amiliya ka o naan lan yi o gba yiŋa ka a naan tooi lan niŋ amiliya yaha. Di zuɣu ti daa niŋ zuɣu suŋ pam. N-nyɛ tɔbino lempilli piimi pinkaso Moori sabila moori ʒɛhi di ŋmanila dini maa so Light maa gba niŋya din wum shikiri lan so Saɣila bi ka ti diri ka waɣiri m-bɔri ni o nyo m-paai so Naawuni kum ti goli ŋɔ mani n-yɛli alifahili m-bala Asamila di lahi chaɣi ti dɔɔchi alawala Tundranim lihibu la gba zaa bi chaŋ alawala Kum yi dan doo kam ni wula ka n yɛn gbaai Mm, ban daŋ tooni la zomba nambɔɣu. Quarter to 6 foli la masha STCR. Bipola la yaɣiya mɔndi meditation with the dad. No lɔri ni yɛla yɛla di pa niŋ la little hard. A bi wum paai di yɛli ni tinima yɛli ni it's bad. Diɛn yili sichiri niŋ ti yiko alawala. Suhugu m-bɔŋɔ Naawuni biko alawala. Paɣaba ni bihi naŋgban yɔra alawala. Ti lahi bi saɣila ni bi larigi bo alawala. Koko joint ka problem to amaa gala ka o she ka no lɔri ni ka bindiri maŋa ni tooi din dɔni dooshe. Manager Adeline Honourable Bawa dooshe ŋɔ maa ni ginsi shɛba ni chaɣ bi yirigi zom bɔɣa Naawuni pahi ti imani Allah walai ka tib no lɔri ni ɔsa barinim la Allah walai ban yi plani go din nyɛ chaaji Allah walai ma di zaba pam M mi suhuya Bindiri gbum noli ŋɔ zuɣu yɛri yɛri yaan bandi A chiri bi deera wuni mi ni findi ni deei gandi N zaŋ li tili bɛ ka di yiliya pa shɛli din jɔndi Jah bless they receive it a bɔra nyin gili fɔndi Ʒiʒiini tab biɛhigu kpaŋsin li alawala Di maŋ tab bi tu gba kuli ha alawala Kum ti zaha ka chɛ ko yɛlli alawala Ka niŋ la barika niŋ ti bo ma ni alawala Dabisa ŋɔ kalibu din ku yiha kpaŋsi noli ŋɔ n-gari A mi ti lo naafara yɛn kpaŋsi bee shee din dali Chuɣu dali ka o di kahiri gabiri dira hmm bɛ ni gari Ti naŋgbana ŋɔ i di nya Ni maŋgi yɛl biɛrili bi chani baayili, ka di yi ti buɣisi ŋuna.